Manglalen, ma verinen sekole duho, nego ispitinen len e duhon, dali tane taro Devel, soske but hovavne proroki iklile ko sveto. Palo akava ka pendžaren le o Duho e Devleskoro. Sekova duho koj ispovedinela deka o Isus Hristos alo ko telo, taro Devel tano. A sekova duho koj na ispovedinela deka o Isus Hristos alo ko telo, nae tano taro Devel. Odova tano o duho e antihristoskoro, baši kaske šungen deka avela, em akana tano veke ko sveto. Tumen sien taro Devel, čhavalen, em tumen pobedingen len, soske tano pobaro okova koj tano ki tumende, otkolku okova koj tano ko sveto. Ola tane taro sveto, odoleske kerena lafi svetsko, hem o sveto šunela len. Amen siem taro Devel, koj pendžarela e Devle šunela amen. Koj nae tano taro Devel na šunela amen. Palo odova pendžarea o duho e čačipaskoro hem o duho e hovajbaskoro. Manglalen, te manga amen jekh javere, soske o mangipa tano taro Devel, em sekoj koj mangela taro Devel tano bijamo, em pendžarela e Devle. A koj na mangela, na pendžarela e Devle, soske o Devel tano mangipe. Ko akava sikagja pe e Devleskoro mangipe ki amende, so o Devel bičhagja ko sveto ple jekhe bijande čhave, za da te živina preku leste. O mangipe tano ko akava, na deka amen zamanglem e Devle, nego ov zamanglja amen, em bičhagja ple čhave sar žrtva, so pomiringja baši amare grevija. Manglalen, ako o Devel zamanglja amen agjaar, em amen da trebela te manga amen jekh javereja. E Devle nikoj nikogaš na dikhlja le. Ako mangaja amen jekh javereja, o Devel ačhola ki amende, hem oleskoro mangipe ulo sovršeno ki amende. Palo akava pendžaraja deka ačhovaja ki leste, hem ov ki amende, so dengja amen taro plo Duho. Hem amen dikhlem hem svedočinaja deka o Devel o Dad bičhagja e Čhave sar Spasiteli e svetoskoro. Ako nekoj priznajnela deka o Isus tano Čhavo e Devleskoro, o Devel ačhola ki leste, hem ov ko Devel. Hem amen pendžargjem hem verujngjem ko mangipe, kova o Devel isi le ki amende. O Devel tano mangipe, hem koj ačhola ko mangipe, ačhola ko Devel, hem o Devel ačhola ki leste. O mangipe ki amende alo dži ko sovršenstvo ko akava, amen te ovel amen sigurnost, bizo te dara ko sudno dive. Soske savo i tano ov, asavke siem hem amen ko akava sveto. Ko mangipe nae dar, nego o sovršeno mangipe paldela i dar. Soske ako tu daraja, odova haljola pe deka tu udžareja kazna. A koj darala, na alo dži ko sovršenstvo ko mangipe. Amen mangaja le, soske ov prvo zamanglja amen. Ako nekoj vakerela: „Mangava e Devle“, a mrzinela pe phrale, hovavno i tano. Soske koj na mangela pe phrale, kas so dikhlja le, našti te mangel e Devle, kas so na dikhlja le. Hem akaja zapoved isi amen olestar: koj mangela e Devle, te mangel hem pe phrale.